Carètana Para Rasul, bab 8. Bân Paulus pèra' kèya Stefanus jârèya èpatè'è. È arè jârèya kèya, jema'at Yerusalim molaè èser-serser, sampè' sakabbhiyânna orèng sè parcajâ, kajhâbhâna sul-rasul, abellassadan ka saantero Yudea bân Samaria. Rèng-orèng sè tako' ka Allah ngobhurraghi Stefanus sambi nangèsè salèrana cè' ngennessa. Tapè Saulus terros aèhtèyar ngancora jema'at, maso' ka bengkona rèng-orèng, dhâri bengko sè sèttong ka sèttongnga. Orèngnga sè parcajâ èrèt kalowar, èpamaso' ka penjara. Rèng-orèng sè parcajâ sè la abellassadan san-kasannaghi jârèya aberta'aghi Kabhâr Bhâghus dhâri Allah ka man-dimman. Filipus mèyos ka kottha Samaria, ngabhârraghi ka rèng-orèng è jâdiyâ parkara Rato Panyalamet sè èjhânjhiyaghi Allah. È bâkto rèng-orèng jârèya ngèdhing pa-apa sè èdhâbuwâghi Filipus, sarta nangalè'è kaajibhân-kaajibhân sè èpabâdâ Filipus jârèya, bânnya' è antarana sè aghâtèyaghi dhâbuna jârèya. Sabâb roh-erroh jahat la kalowar sambi rat-taraddhân dhâri orèng sabânnya'na sè kasosobhân. Rèng-orèng sè empon bân dhipang bânnya' sè èpabârâs kèya. Dhâddhi rèng-orèng è kottha Samaria jârèya cè' pèragghâ. È kottha jârèya bâdâ orèng lalakè' anyama Simon sè la bâk abit makasambu' rèng-orèng Samaria polana èlmo sèhèrra. Simon ngoca' ka rèng-orèng Samaria jhâ' abâ'na orèng sè lowar biyasa. Dhâddhi rèng-orèng è kottha jârèya padâ aghâtèyaghi ghu-ongghu ka Simon jârèya. "Orèng rowa kakowadhânna Allah sè kasohor bi' nyama kakowadhân rajâ rowa." Bâriyâ ca'na rèng-orèng jârèya. La cè' abiddhâ Simon jârèya makasambu' rèng-orèng bi' kakowadhânna sèhèrra, sampè' orèng aghâtèyaghi cè' tarongguna. Tapè Filipus notorraghi ka rèng-orèng jârèya parkara Kabhâr Bhâghus, parkara bârâmma Allah sè marènta'a mènangka Rato, bân parkara Isa Almasih, Rato Panyalamet rowa. Dhâddhi rèng-orèng jârèya parcajâ ka bherta sè ètotorraghi Filipus, laju padâ èbaptis, lalakè' bân bâbinè'. Simon dhibi' parcajâ kèya, bân saellana èbaptis terros noro' Filipus. Simon kasambu' nangalè'è kaajibhân-kaajibhân sè kalakon. Sul-rasul è Yerusalim mèyarsa jhâ' rèng-orèng Samaria la narèma dhâbuna Allah. Dhâddhi Petrus bân Yahya èotos ka jâdiyâ. È bâkto Petrus bân Yahya napa' ka jâdiyâ, laju adu'a nyo'onnaghi rèng-orèng Samaria jârèya sopajâ narèma Errohna Allah. Sabâb ghi' tadâ' sèttongnga dhâri rèng-orèng jârèya sè èkobâsaè Errohna Allah. Rèng-orèng jârèya ghi' bhuru èbaptis kalabân asmana Ghustè Isa malolo. Petrus bân Yahya laju nompangngaghi astana ka cèthagghâ rèng-orèng Samaria jârèya. Dhâddhi rèng-orèng jârèya narèma Errohna Allah. Simon nangalè'è jhâ' Errohna Allah toron ka rèng-orèng jârèya polana rèng-orèng jârèya ètompangè astana sul-rasul ghellâ'. Dhâddhi Simon ngèbâ pèssè, entar ka Petrus bân Yahya, laju mator, "Parèngè kaulâ kobâsa jhughân, sopajâ orèng sè ètompangè tanang kaulâ narèma Errohna Allah." Tapè Petrus adhâbu, "Ta' salamet bâ'na bân pèssèna. Apa bi' bâ'na paparèngnga Allah èsangghu èkennèng bellè bân pèssè? Bâ'na ta' andi' ha' kaangghuy ro'-noro' è dhâlem lalakon rèya, sabâb atèna bâ'na ta' bhendher è dhâlem pangoladhânna Allah. Dhâddhi buwâng niyaddhâ bâ'na sè jhubâ' jârèya. Nyo'on sopajâ Pangèran kasokana nyapora pèkkèranna bâ'na sè jhubâ' jârèya. Sabâb sèngko' tao bâ'na talèbât dengghi bân èkadunor kajhâhadhân." Simon mator ka Petrus bân Yahya, "Tolong nyo'onnaghi ka Pangèran, sopajâ sè èdhâbuwâghi sampèyan ghi' bhuru tadâ' sèttongnga sè kalakona ka kaulâ." Saellana nyaksè'è bân aberta'aghi dhâbuna Pangèran, Petrus bân Yahya abâli ka Yerusalim. È dhâlem parjhâlânan jârèya, è sabânnya'na pong-kampong è Samaria sè kadhuwâ jârèya aberta'aghi Kabhâr Bhâghus. Malaèkaddhâ Pangèran adhâbu ka Filipus, "Mara mangkat, entar ka lao' ka lorong sè dhâri Yerusalim ka Gaza." Lorong jârèya seppè, dhâddhi Filipus mangkat. È bâkto jârèya bâdâ ponggâbâ karaton Etiopia teppa' bâdâ è parjhâlânan molèya ka naghârâna. Orèng jârèya ponggâbâ tèngghi sè ngoros sakabbhiyânna dhi'-andhi'na Kandake, rato naghârâ Etiopia. Orèng jârèya entar ka Yerusalim, abhâktèya ka Allah bân satèya abâliyâ ka naghârâna nompa' karètana. Sambi toju' è karètana, ponggâbâ karaton Etiopia jârèya maca kètab Nabbhi Yesaya. Errohna Allah adhâbu ka Filipus, Sandherri kareta jarowa." Filipus nyandher ka seddi'na kareta jareya, laju meyarsa oreng gella' maca Ketab Yesaya. Filipus mareksane, "Ponapa sampeyan ngarte ka se emaos ganeka?" Saodda oreng jareya, "Kadi ponapa se ngarteya, mon tadha' se nerrangngagi ka kaula?" Filipus laju eajak netene karetana. Areya yat-ayat se ebaca oreng jareya, "Salerana akanta dumba se eeret esambelliya, akanta budhu'na dumba se ta' amonye bakto buluna egunteng. Salerana ta' adhabu pa-apa. Oreng ya-nyeya ban ta' adil ka Salerana. Nyabana ecabut dhari bume reya sampe' tadha' oreng settonga se bisa nyareta'agi parkara toronanna." Ponggaba tenggi dhari Etiopia jareya mator ka Filipus, "Ngereng kaula parenge oneng, pasera se ekamaksod bi' nabbi ganeka? Salerana dibi' ponapa oreng laen?" Daddi Filipus molae abu-dhabu, yat-ayat jareya egabay parmola'an kaangguy aberta'agi Kabar Bagus parkara Isa ka ponggaba tenggi jareya. E tengnga jalan se kadhuwa jareya napa' ka kennengngan se badha aengnga. Ponggaba jareya mator, "Ka'issa' badha aeng. Ponapa pole se gi' korang kaangguy abaptis kaula?" Dhabuna Filipus, "Mon sampeyan ampon ce' parcajana, sampeyan kengeng ebaptis." "Kaula parcaja ja' Isa Almasih paneka Pottrana Allah," ca'na ponggaba tenggi dhari Etiopia jareya. Bi' ponggaba jareya karetana pas esoro paambu. Filipus ban ponggaba jareya laju toron ka dhalem aeng. Ponggaba jareya bi' Filipus laju ebaptis. E bakto se kadhuwa jareya kalowar dhari aeng, Errohna Allah abakta Filipus dhari jadhiya. Ponggaba tenggi dhari Etiopia jareya ta' nangala'e Filipus pole. Atena perak, laju nerrossagi parjalananna. Kottha Filipus la etemmo badha e Asdod, ban e bakto nerrossagi parjalananna, salerana terros aberta'agi Kabar Bagus parkara Isa e sakabbiyanna kottha sampe' napa' ka Kaisareya.